מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ס' עמוד ב' לאמיר אנהייבן דף ס' עמוד א' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, מי שהיה במזרח, א מענטש איז אונטערוועגנס, און ער ווייסט ביז צו קומען אהיים עט נישט שוין זיין שבת, ס'הייסט פאר בין השמשות וועט ער שוין נישט זיין אינדערהיים, מילא וואס טוט ער? ואמר לבנו זאגט ער פאר זיין זון, ערב לי במערב, לייג מיך אוועק א עירוב אויפן מערב זייט פון אונזער הויז, הייסט גיי צו אונזער הויז און שפעטער וועסטו גיין צו מערב און דארטן וועסטו לייגן א עירוב אזוי פארדין איך ווען איך קום שבת קען איך גיין ביז צום עירוב פון עירוב נאכאמאל 2000 אמות אדער פארקערט במערב ואמר לבנו ערב לי במזרח ער זאגט גיי צו די מזרח זייט און לייג מיך דארטן א עירוב אזוי וועל איך קענען גיין נאכאמאל 2000 אמות. זאגט די משנה אם יש הימנו לביתו אלפיים אמה, טאמער פון די פלאץ ווי ער שטייט ביז צו זיין הויז איז 2000 אמות, ולעירובו יותר מכן, און ביז צו זיין עירוב איז מער ווי 2000 אמות, הייסט לאמיר זאגן ס'איז 3000 אמות, איז די הלכה איז מותר לביתו, ביז צו זיין הויז מעג ער גיין, פארוואס? ווייל למעשה עס איז within 2000 אמות, און מילא זאג איך ער קען גיין צו זיין הויז, און נישט נאר דאס, די הויז איז גאר קונה שביתה אויף אים, און מילא ווען איך רעכן יעצט זיין תחום שבת, רעכן איך פון דעם הויז. ואסור לעירובו, אבער צו זיין ברויט איז אסור, ס'הייסט איך זאג נישט דער ברויט איז קונה שביתה געווען, און ממילא זאג איך אז דער ברויט איגנאריר איך אינגאנצן, נישט אז ס'מאכט קאליע פאר אים, אז איך זאג אפשר האסטו דאך למעשה יא געוואלט קונה שביתה זיין, ניין איך זאג ס'איז אסור אינגאנצן, און ממילא ס'טוט גארנישט אויף, נישט אז ס'איז קונה שביתה, און נישט אז ס'מאכט קאליע פאר אים. יעצט אויב טאמער ס'איז פארקערט, לעירובו אלפיים אמה ולביתו יותר מכן, וואס איז אז טאמער ביז זיין עירוב איז עס 2000 אמות, און ביז זיין הויז איז ווייטער, און די גמרא גייט באלד רעדן ווי אזוי דאס רעדט זיך, דאס הייסט ער קען צוקומען צו זיין עירוב אבער נישט צו זיין הויז, דעמאלטס די הלכה איז אסור לביתו ומותר לעירובו, צו זיין הויז איז טאקע אסור צו גיין, פארוואס ווייל למעשה עס איז מער ווי 2000 אמות, ומותר לעירובו, אבער די עירוב זאג איך דאס האט יא קונה שביתה געווען פאר אים, און מילא ווען איך קום צו רעכענען תחום שבת רעכן איך פונעם ברויט 2000 אמות לכל צד. זאגט די משנה ווייטער, הנותן את עירובו, איינער וואס לייגט זיין עירוב בעיבורה של עיר, דאס הייסט, אונז האבן געזאגט אז וואס, ס'דא אזא זאך פון extension פון א שטאט, ס'האבן געזאגט למשל האסט א בריק, אויפן בריק איז דא א קליינע הייזלע וואס די שומר וואוינט דארטן, אדער לאמיר זאגן האסט קליינע הייזלעך אינדרויסן פון א שטאט, נעם איך די הייזער און דאס ווערט א חלק פון א שטאט, ס'ווערט עיבורה, און מילא ווען איך הייב אן צו רעכענען תחום שבת, רעכן איך פון די הייזלעך, פון דארטן ווייטער ציילסטו 2000 אמות. איז יעצט ער געגאנגען, גענומען זיין עירוב אריינגעלייגט אין אזא הייזעלע, וואס די הייזעלע איז בעצם א חלק פון זיין שטאט, און מילא זאגט די משנה לא עשה ולא כלום, האסטו גארנישט אויפגעטון. וויבאלד ס'איז כאילו דו האסט געלייגט דיין עירוב אינמיטן שטאט, א מענטש לייגט זיין עירוב אינמיטן שטאט איז דאך אוודאי גארנישט, ווייל דאך די גאנצע שטאט איז אזוי ווי איין גרויסע ד' אמות, פעלט נישט אויס צו לייגן עירוב. און מילא זאגט די משנה, אפילו דו לייגסט עס אינדרויסן וואס זעט אויס אינדרויסן פון שטאט, אבער למעשה וויבאלד דאס איז נאך אלץ א חלק פון דעם שטאט, זאג איך לא עשה ולא כלום, כאילו האסטו גארנישט געטון. די נעקסטע פאל זאגט די משנה, נתנו חוץ לתחום, ער איז ארויסגעגאנגען ארויס פון זיין שטאט, דאס הייסט ער הייבט אן ארויסצוגיין אויף זיין תחום שבת, אפילו אמה אחת, אפילו איין אמה, און יעצט איז ער מחליט, ווייסט וואס לאמיר יעצט דא אראפלייגן די עירוב, רש"י געבט א משל פון 1000 אמות, הייסט למשל דער מענטש איז ארויסגעגאנגען צו צפון, ער הייבט אן צו גיין, ער גייט ביז 1000 אמות, און יעצט איז ער מחליט, ווייסט וואס, דא וועל איך לייגן מיין עירוב, דאס הייסט ביז דא האב איך געמעגט גיין, איז יעצט וואס געשעט, באקומט ער פון די פלאץ וואס ער האט געלייגט זיין עירוב באקומט ער נאכאמאל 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 2000 אמות. איז זאגט די משנה, מה שנשכר דאס איז דאס יעצט פארדינט אויפן צפון זייט אז דו קענסט גיין 3000 אמות, הייסט דו האסט דיין ערשטע 1000 אמות, יעצט לייגסטו אראפ דיין ברויט האסטו נאכאמאל 2000 אמות, הייסט האסטו 3000 אמות אנשטאטס 2000 אמות, האסטו פארדינט 1000 אמות, זאגט די משנה מה שנשכר וואס דו האסט פארדינט אויפן צפון זייט אז דו האסט יעצט עקסטער 1000 אמות, הוא מפסיד, פארלירסטו דאס אויפן דרום זייט, און מילא ווען ס'קומט יעצט רעכענען דרום זייט קענסטו נאר גיין 1000 אמות צו צד דרום. און מילא וואס איז מיט די שטאט אליינס? זאגט רש"י, די שטאט אליינס דאס איגנאריר איך, די גאנצע שטאט קוק איך אן אזוי ווי איין ד' אמות, כאילו עס איז נישט דארטן, און מילא קענסטו גיין אזוי, פונעם פלאץ פונעם עירוב קענסטו גיין צו דא צו צפון קענסטו גיין 2000 אמות, צו דרום קענסטו גיין 1000 אמות ביז צום שטאט, קענסט גיין די גאנצע ברייטקייט פון די שטאט, און שפעטער האסטו נאכאמאל נאכאמאל 1000 אמות צו די דרום זייט, און די שטאט אליינס קוק איך נישט אן. אבער דאס איז קלאר, א מענטש לאמיר זאגן סתם אן לייגן א עירוב קען נישט זאגן, איך לייג אן עירוב פאר 3000 אמות וויל איך גיין צו צפון, און 1000 אמות פאר דרום אן לייגן א עירוב, דאס אוודאי גייט נישט, קענסט נישט מאכן אזא געשעפט. נאר דא וויבאלד ער האט געלייגט א עירוב, און די ערשטע 1000 האט ער דאך געמעגט גיין, און מילא יעצט מעג ער נאכאמאל גיין נאך 2000 אמות, אויף דעם זאגט די משנה, מה שנשכר וואס דו האסט פארדינט אויפן צפון זייט, דו קענסט יעצט גיין 3000 אנשטאטס 2000, הוא מפסיד פארלירסטו דאס פונעם דרום זייט, און פון דרום קענסטו נאר גיין 1000 אמות. און דאס איז געווען די משנה ביז יעצט. איז זאגט די הייליגע גמרא, זאגט די גמרא קא סלקא דעתך למזרח למזרח ביתו, די גמרא גייט יעצט צוריק צו די ערשטע פאל פון די משנה, וואס די מענטש האט געזאגט פאר זיין זון לייג מיך עירוב, איז האבן געלערנט ביז יעצט קא סלקא דעתך, למזרח מיינט למזרח ביתו, ער האט געזאגט פאר זיין זון לייג מיך א עירוב אויפן מזרח פון אונזער הויז, אדער ווען ס'איז געשטאנען למערב האט ער געזאגט פאר זיין זון למערב ביתו גיי צו די מערב פון אונזער הויז און לייג מיך א עירוב דארטן, און ממילא זאגט די גמרא אזוי, בשלמא הימנו ולביתו אלפיים אמה, כ'פארשטיי זייער גוט אז פון זיך ביז צום הויז איז 2000 אמות, ולעירובו יתר מכאן, און ביז צום עירוב איז געווען מער ווי דאס, דאס פארשטיי איך, משכחת לה דמטי לביתו ולא מטי לעירובו, דאס איז פשוט, ער קען אנקומען צו זיין הויז, אבער ביז צום עירוב קען ער נישט אנקומען, דאס הייסט, די ערשטע זאך איז די הויז, די צווייטע זאך איז די עירוב, מילא זאג איך, די הויז איז געווען within 2000 אמות, די ברויט איז געווען מער ווי דאס, מילא דאס איז פשוט, זאג איך אז צום הויז, דאס האט קונה שביתה געווען פאר אים, די ברויט איגנאריר איך, דאס קוק איך נישט אן. נאר די צווייטע פאל פון די משנה וואס איז געשטאנען ולהימנו ולעירובו אלפיים אמה, אז פון זיך, פון די פלאץ ווי ער שטייט ביז יעצט, ביז צום ברויט איז 2000 אמות, ולביתו יתר מכאן, און די הויז איז געווען ווייטער ווי דאס, היכי משכחת לה, וויאזוי טרעפט זיך דאס? ער האט דאך געזאגט פאר זיין זון גיי נאכן הויז צו די מזרח זייט, גיי נאכן הויז צו די מערב זייט, אויב אזוי וויאזוי קען זיין אז ביז צו די הויז איז מער ווי 2000 אמות, און ביז צו די ברויט איז ווייניגער ווי 2000 אמות? די הויז קומט דאך אייביג פארן ברויט, ממילא קען דאך נישט זיין אז די ברויט איז נענטער ווי די הויז. ענטפערט די גמרא, אמר רבי יצחק, מי סברת למזרח למזרח ביתו, למערב למערב ביתו, מיינסטו דען ווען די טאטע האט געזאגט גיי צו די מזרח, מיינט ער פון די מזרח זייט פון אונזער הויז, אדער ווען ער זאגט צו די מערב גיי צו די מערב זייט פון אונזער הויז, ניין, לא, למזרח מיינט למזרח בנו, פון ווי ער שטייט יעצט, ער זאגט פאר מיין זון אונז שטייען מיר צוזאמען אויפן מערב, זאגט ער, גיי צו די מזרח זייט און לייג מיך אראפ א עירוב דארטן. so די ערשטע פאל פון די משנה איז אז די הויז איז נענטער, און די צווייטע פאל איז אז וואס אז די עירוב איז נענטער, און מילא איז נישט פשט איינס איז לעבן דעם צווייטן, און מילא נישט קיין שום פראבלעם. אדער למערב, למערב בנו, ווען ער מיינט צו זאגן גיי לייג מיר עירוב למערב, מיינט ער צו זאגן אונז שטייען דא אין מזרח, גיי צו די מערב זייט און לייג א עירוב. so די ערשטע פאל פון די משנה איז געווען די הויז נענטער, און די צווייטע פאל איז געווען די ברויט נענטער, אבער עס איז נישט אז ווען ער זאגט למזרח מיינט ער צו מזרח פון די הויז, אדער ווען ער זאגט למערב מיינט ער למערב פון די הויז, ניין, ער מיינט פון די position ווי אונז שטייען מיר יעצט, אונז שטייען מיר מזרח, לייג מיך א עירוב אויפן מערב זייט, דאס איז די ערשטע תירוץ. א צווייטע תירוץ ברענגט די גמרא רבא בר שילא אמר, אפילו תימא למזרח למזרח ביתו, ולמערב למערב ביתו, אין אמת קען מען זאגן ס'רינט זיך יא, אלעס גייט ארום דעם הויז, נאר וואס כגון דקאי ביתו באלכסונא, די הויז שטייט שיף, ממילא זאגט אים אזוי, איך שטיי אין מערב, די הויז איז towards מזרח, אבער ס'איז שיף, עס הייסט ס'איז ווייטער אוועק, ממילא גיי צו מזרח און לייג מיך א ברויט דארטן, אבער געלייגט דעם ברויט אביסל נענטער ווי די הויז, הייסט ביידע זענען צו direction פון מזרח, אבער די הויז איז אביסל ווייטער, ממילא דאס איז די צווייטע פאל פון די משנה, אדער פארקערט, אז וואס ער שטייט אויפן מזרח זייט, און ער זאגט גיי towards מערב פון די הויז, הייסט גיי לכיוון פון מערב, אבער וויבאלד די הויז איז אויף אלכסון אויף א שיף angle, קומט אויס אז די הויז איז ווייטער ווי די ברויט, און ממילא האסטו א צווייטן תירוץ וויאזוי עס קען זיין אז די ברויט איז נענטער און די ווייט און די הויז איז ווייטער אוועק פון ווי ער שטייט. זאגט די גמרא ווייטער, הנותן עירובו בתוך עיבורו, געשטאנען אין די משנה, האט מען געהאט צוויי פעלער אין די משנה, די ערשטע פאל איז געווען ער האט געלייגט די עירוב אין די בירה, ס'הייסט אין extension פון די שטאט, האבן געזאגט דאס איז לא עשה ולא כלום, די נעקסטע פאל איז שטייט נתנו חוץ לתחום, ער האט געלייגט זיין עירוב אינדרויסן פון די תחום, פרעגט די גמרא, חוץ לתחום סלקא דעתך, וואס דו האסט א הוה אמינא א מענטש גייט נעמען זיין עירוב, ער גייט עס לייגן חוץ לתחום שבת, ס'הייסט לאמיר זאגן גייט ארויס פון זיין שטאט 4000 אמות, ער גייט לייגן א עירוב דארטן, האסט א הוה אמינא דאס זאל חל זיין? די מינוט דו גייסט ארויס פון דיין עירוב איז שוין פארשפילט די גאנצע זאך, א עירוב א תחום ווען דו לייגסט עס פאר דיין עירוב, דיין עירוב מוז אייביג זיין within די תחום, פאר 2000 אמות, מילא האסטו א הוה אמינא אז ער געט עס אינדרויסן? זאגט די גמרא ניין, אלא אימא חוץ לעיבורה, וואס מיינט צו זאגן איז, דו האסט די עיבורה של עיר, און יעצט ער גייט ארויס, און דארטן פון דער חוץ לעיבורה, אינדרויסן פון די extension דארט לייגט ער עירוב, אזוי האט מען געזאגט, ער גייט איין אמה, אדער אונז האבן גערעדט יעצט פון א משל פון 1000 אמות, און ממילא דאס איז בעצם וואס די משנה מיינט צו זאגן. האבן מיר געלערנט אין אזא פאל, ער איז געגאנגען אינדרויסן פון שטאט, ער איז נאר געגאנגען לאמיר זאגן 1000 אמות, האבן געזאגט מה שנשכר הוא מפסיד, האבן געזאגט דאס וואס ער האט פארדינט, דאס האט ער פארלוירן. איז האבן מיר לאמיר עס אביסל קורץ איבערגיין, געשטאנען די משנה, דער מענטש האט גענומען זיין שטאט, אין די שטאט קען ער גיין ווי גרויס די שטאט נישט קיין שום פראבלעם, יעצט גייט ער 1000 אמות, ער איז מחליט ווייסט וואס, לאמיר אפלייגן א עירוב דא, האבן געזאגט אז וואס, אז ער קען גיין נאכאמאל 2000 אמות לצפון, הייסט 3000 אמות אין total, און צו דרום קען ער גיין 1000 אמות, האבן געזאגט מה שנשכר הוא מפסיד וואס ער האט פארדינט צו די צפון זייט, האט ער פארלוירן צו דרום זייט, אבער די שטאט אליינס האבן געזאגט אז ניין די שטאט אליינס ווערט נישט אריינגערעכנט אין חשבון ווייל די שטאט קוק איך אן ווי איין גרויסע ד' אמות. פרעגט די גמרא מה שנשכר ותו לא, דו זאגסט אז וואס, אויפן דרום זייט קענסטו גיין צוויי קענסטו גיין 1000 אמות און די שטאט קוק איך נישט אן, פרעגט די גמרא ותו לא, די שטאט אליינס פארליר איך נישט? והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, הנותן עירובו בתוך עיבורה של עיר, א מענטש געבט זיין עירוב בתוך עיבורה של עיר, דאס הייסט לאמיר זאגן אין די הויז לעבן די בריק דארטן געבט ער דארטן א עירוב, האט מען געזאגט דעמאלטס די הלכה איז לא עשה ולא כלום איז כאילו ער האט גארנישט אויפגעטון, נתנו חוץ לעיבורה של עיר, וואס איז טאמער איז געגאנגען און געגעבן זיין עירוב חוץ לעיבורה של עיר אזוי ווי אין אונזערע פאל דא, האבן געלערנט די הלכה איז אז וואס? אפילו אמה אחת, אפילו איין אמה איז ארויסגעגאנגען פון די עיבורה של עיר, ס'הייסט ער האט געענדיגט ווי בעצם איך מוז אנהייבן צו ציילן תחום שבת, יעצט מוז איך אנהייבן צו ציילן, אפילו איין אמה איז ארויסגעגאנגען, זאגט די ברייתא, משתכר אותה אמה, פארדינט ער טאקע יענע אמה, ס'הייסט לאמיר זאגן די טויזנט אמה, ומפסיד את העיר כולה, און עס שטייט אין די ברייתא, איך נעם די שטאט, נישט אז איך איגנאריר די גאנצע שטאט אזוי ווי אונז האבן געלערנט מיט די משנה, ניין, איך נעם די גאנצע שטאט, און איך הייב אן צו ציילן זיין תחום שבת אריין אין די שטאט, ס'הייסט ווען דו ווילסט גיין צו דרום, זאג איך נישט איך הייב אן נאכאמאל צו ציילן די צווייטע טויזנט אמות פון די סוף פון די אנדערע שטאט, ניין, איך נעם די שטאט און איך הייב אן צו ציילן צו די דרום זייט אריין אין די שטאט אריין טויזנט אמות, און ממילא פרעגט ער. ווי אזוי האסטו געזאגט אין אונזער משנה אז וואס ווען איך הייב אן צו ציילן פון דרום זייט איגנאריר איך די שטאט און איך הייב ערשט צו ציילן פון די אנהייב פון די הייסט פון די אנדערע זייט פון די שטאט, ווען דא אין די ברייתא שטייט אז די גאנצע שטאט ווערט א חלק פון זיין תחום שבת, און ממילא פון די פלאץ ווי ער לייגט זיין ברויט קען ער גיין צו צפון 2000 אמות, און פון דרום קען ער נאר גיין 2000 אמות, טאמער עס האקט זיך אריין אינמיטן שטאט בלייבט עס טאקע אינמיטן שטאט, און ממילא איז דאך א סתירה. ענטפערט די גמרא פון און די משנה די ברייתא זאגט פארוואס איז עס אזוי מפני שמידת העיר עולה לה במידת התחום ווייל איך קען נישט זאגן אז די שטאט איז גארנישט די שטאט איז למעשה דא און ער האט למעשה קונה שביתה געווען אינדערויסן נעם איך די שטאט און איך זאג די שטאט איז א חלק פון דיין תחום שבת מילא ווען דו ציילסט זיין תחום שבת פון טויזנט אמות צו צד דרום מוזטו אריינפארן אין דעם שטאט אריין און איך זאג נישט אז די שטאט איגנאריר איך אינגאנצן מילא איז דאך ממש א סתירה צו אונזער משנה וואס די משנה האט געזאגט מען איגנארירט יא די שטאט און איך הייב נאר אן צו ציילן די תחום שבת אויפן אנדערע זייט פון די שטאט. זאגט די גמרא לא קשיא איז נישט קיין קשיא פארוואס הא כאן שכלתה מדתו בחצי העיר דא רעדט זיך אז ווען דו הייבסט אן צו ציילען דיין תחום שבת גייט עס אריין אין דעם שטאט ס'הייסט לאמיר זאגן די שטאט איז ברייטער ווי טויזנט אמות און ממילא לאמיר זאגן די שטאט איז ברייט לאמיר זאגן 5000 אמות און ממילא קומט אויס אז ווען דו גייסט פון דיין עירוב צו דרום הייבסטו אן אריינצוקומען אין דיין שטאט און אינמיטן שטאט האקט זיך אפ דיין עירוב ס'הייסט דו קענסט נאר אריינקומען ביז אינמיטן שטאט און ממילא אין אזא פאל זאג איך אז דיין עירוב קומט נאר אריין אינמיטן שטאט און דו קענסט נישט ענדיגן מיט דיין טויזנט אמות די גאנצע שטאט, דעמאלטס מוזטו טאקע בלייבן, און דאס איז וואס די ברייתא רעדט. אבער כאן, די משנה וואס אונז האבן געלערנט, איז כלתה מדתו בסוף העיר, דאס הייסט צו זאגן אז די שטאט איז געווען א קליינע שטעטעלע, און ממילא די טויזנט אמות וואס ער קען גיין לצד דרום איז גרעסער ווי די גאנצע שטאט, און ממילא אין אזא פאל ווען די שטאט איז אזוי קליין און ממילא דיין טויזנט אמות וואס דו קענסט גיין לצד דרום נעמט איבער די גאנצע שטאט, דעמאלט זאג איך ווייסט וואס קענסט איגנארירן די גאנצע שטאט, נאר נעם אזוי ווי אונז האבן געלערנט לכתחילה, דו קענסט גיין 3000 אמות לצד צפון, אינמיטן האסטו די שטאט, און שפעטער גייסטו ציילן נאכאמאל טויזנט אמות, הייסט ער מאכט א חילוק ווי גרויס די שטאט איז, טאמער די שטאט איז לאמיר זאגן אין אונזער פאל ווייניגער ווי טויזנט אמות און לצד דרום די עקסטערע טויזנט אמות דעקט די גאנצע שטאט, דעמאלס זאג איך איגנאריר איך די גאנצע שטאט און דאס וואס אונז האבן געלערנט אין די משנה. מה שאין כן דאס וואס אונז האבן געלערנט אז ניין אז די שטאט נעם איך א יא אריין באטראכט, איז פשט ער רעדט פון א גרויסע שטאט אז די שטאט איז אזוי גרויס און מילא מיין טויזנט אמות פירט מיך אריין ביז אינמיטן שטאט דעמאלס זאג איך סטאפ דארפסט בלייבן דא און דו קענסט נישט גיין די גאנצע שטאט און די שטאט ווערט יא א חלק פון דיין תחום שבת. איז נאכאמאל לא קשיא כאן שכלתה מדתו בחצי העיר, דא רעדט זיך אז וואס איז כלתה מדתו בחצי העיר מילא נעם איך אין באטראכט די שטאט, כאן שכלתה מדתו בסוף העיר, און מילא אין די משנה האט זיך גערעדט אז די טויזנט אמות וואס דו האסט איבערנעמט די גאנצע שטאט, און מילא זאג איך איגנאריר איך די גאנצע שטאט. וכדרב אידי, אזוי ווי רב אידי געזאגט, דאמר רב אידי אמר רבי יהושע בן לוי, רב אידי האט געזאגט בשם רבי יהושע בן לוי, היה מודד, א מענטש האט אנגעהויבן צו מעסטן זיין תחום שבת ביז ווי קען ער גיין, ובא וכלתה מדתו בחצי העיר, און זיין תחום שבת פירט אים אריין ביז אינמיטן א שטאט, ס'הייסט ער שטייט אויף א געוויסע פלאץ, ער הייבט אן צו ציילן 2000 אמות, און די 2000 אמות ברענגט אים אריין אינמיטן א שטאט אריין, דעמאלס זאג איך אז וואס, אין לו אלא חצי העיר, האסטו נאר די האלבע שטאט, ס'הייסט ביז ווי דיין עירוב איז אנגעקומען, ביז דארטן דארפסטו בלייבן. אבער כלתה מדתו בסוף העיר, טאמער דיין עירוב איז אריבערגעגאנגען די גאנצע שטאט, ס'הייסט דיין עירוב פון 2000 אמות וואס דו האסט יעצט געציילט איז include די גאנצע שטאט, איז די הלכה נעשה לו העיר כולה כד' אמות. באטראכט איך די גאנצע שטאט אזוי ווי איין ד' אמות, און משלימין לו את השאר, און מילא שפעטער קען ער גיין דעם שאר, קען ער גיין דעם רעשט, דאס הייסט ער ווייטער די זעלבע חילוק וואס אונז האבן געלערנט ביז יעצט, טאמער איז זיין 2000 אמות וואס ער מעסט איז ער ענדיגט זיך אינמיטן א שטאט, זאג איך אז דו דארפסט בלייבן שטיין דארטן, טאמער די 2000 אמות נעמט אריין די גאנצע שטאט, ס'הייסט ס'איז גרעסער ווי די גאנצע שטאט, דעמאלטס קוק איך אן די גאנצע שטאט ווי איין ד' אמות, און איך הייב נאר אן ווייטער צו ציילן פון די סוף פון די אנדערע זייט פון די שטאט. דאס אז אזוי האט רב אידי געזאגט בשם רבי יהושע בן לוי. אמר רב אידי און אויף דעם זאגט רב אידי אליינס, אין אלו אין אלו אלא דברי נביאות, דאס איז פשוט דברי נביאות, ווי נעמסטו אזא סארט זאך? ווי אזוי קענסטו מאכן א חילוק צו די שטאט, צו דיין עירוב ענדיגט זיך אינמיטן שטאט, צו דיין עירוב גייט אדורך די גאנצע שטאט, וואס איז א חילוק? אדער קוק איך אן די שטאט ווי איין ד' אמות, אדער איז נישט קיין ד' אמות, זאגט ער, אין אלו אלא דברי נביאות, ער זאגט אזוי, מה לי כלתה בחצי עיר, מה לי כלתה בסוף עיר, וואס גייט מיך אן צו די שטאט, צו מיין עירוב גייט אדורך די גאנצע שטאט, אדער מיין עירוב האקט זיך אפ אינמיטן א שטאט, למעשה קוק איך אן די שטאט ווי ד' אמות, אדער יא, אדער נישט, און מילא זאגט רב אידי, איך בין נישט מסכים צו דעם, אין די קומענדיגע גמרא גייט מען זען אסאך מער וועגן דעם, על כל פנים ביז יעצט שטייען מיר אז ס'איז דא א חילוק, טאמער דיין עירוב ענדיגט זיך אינמיטן א שטאט, מוזטו בלייבן דארטן, און מילא האקט זיך עס דא אפ. טאמער די עירוב גייט אדורך די גאנצע שטאט, דעמאלס זאג איך, די שטאט ווערט אזוי ווי ד' אמות, און פון די אנדערע זייט קענסטו ווייטער ציילן דיין תחום שבת.